kore mo ba hijackile Maswi wa bona crime e diile mo ki crime ya mathomo mo Afrika borwa ebile lena makodu a mo a mo tshwanetse le no tsebore le tshwere di certificate o fitile ba di diploma le di degree ba hijacka Maswi re to khopela monwa camera pause a nyane nko ke tsengwaye ya ape mo di black ya lo maibile le di ntatjela sheti di re gorametse pele ke tswela pele jama nkulum jama ngiyalifuna ibisilami umuntu lomdalethi ibisilami ungasinjalo ugovernment mndangibonelela ngebisi inyanga nenyanga ngifuna ibisi nakamasamba nomntwana wathatha uthatha ibisilami njema amabele amapatalela kusamabisi ngiyalifuna ibisilami umuntu angangijayeli kumini ngiyalifuna lami ibisi ngilifuna la alright le nyaka mo motho mo morongo ibile le nna benka se tjema zambane mmele ke o lona Maswi ya lona ona nenka sithong ke ra nyaka o botsa wena sekebe kwa wena o tireng mmele ko ke nyaka o tsibore le nna ke a o nyaka ya le rena tshwantse re sherele monna re nyaka o ba dikatse re shebe ka Maswi le rena a se wena fela je ne le tsona ditaba tsa go ditlakaleng o majangi lathani hey ngapha ngiyadunusa makhi ngizona mazambana mawe a serial goboza mo hey kicha microphone wa man basadi ba man aish kodwana ke ukukarisa ngokuthi indoda le eyebe ibisi lommalo itholakele bufelong ba re le godulela le kreya hedge ngambile mhlobo ulela producer already yakulambile angisipani ngenzeni saka ngenzeni haya sasa ngezemidlalo upunpun ukhonile ukuvikela unongorwana yakhe emidlalweni kamakitazana ebe ubanjwe izolo kesi chingikezemidlalo sibabona njengombana ngibika ngisebhukono dukwana nje usele imizuzwe emibili ngaphambi kobanyana umdlalo womakitakitana usuke godu ngikhuluma nawe nje kunabantu abaningi ngapha ngehlangothini lami nangithi ngiyaqala ngiyambona nopunpun nomabidwana bazilungiselela nabo angazi bonyana upunpun lo uzokhona ukuvikela nongorwana yakhe na ke sithethe sibone mabidwana ngizilungiselele ngikulindile I am waiting for you. Kina stimela sama kachakata. Akina mele stimela sama planka. Kina mele stimela sama khalas. I will. Yo.
amazinyo angumabidwana naye nango awu ayingwenya leyo leza amandla ayiwoke atingalava nawaberekise khona awu ngopunkun naye hayi ngibona vele imsipha la vele imsipha iyabonakala nasi vitali angumabidwana awu punkun man punkun awu punkun uchika khona mbukeli unongorwane ngimphethe lapha lo ngilo kade ubangwa ngomabidwana napunpunu punpunu nomabidwana punu ki nangu nongorwane kade umfuna kangaka lo ubuye wamvikela ukhono lilako la nginguthula sizwe simelemele ngisebandleni ezinye angeze ngisakhona ukuzifunda ngombana zibhalwe ngesikhuwa kunabo geography focus ne-temperature abo jealous nabo finish asichinge ebujameni bezulu ngogobela wethu tabula manzi Protection. Nimbathe ama-rangers ngoba ngama ngingakunene makeka nePumala sapengula man makeka nePumalanga Jamo wezulu 5 and Rabama 6 Sekunda naketeka ningaketuka noketuka mbathani kembathe into phezu kwerhwaba into phezu kwerhwaba kutsho bona irhwaba lelifihlalele
Africa nePumalanga. Bekusasa. Elela la indaba ebengiphathele zona ebezifundwa ngini. Ngintshela nangena ukuthi ngingibani. Oh, ngizanitshela nangibuya nezinye indaba kodwa na sincancabeze ukuthi kenge sisaya entolo kodwa nanzi ezikhona entolo niyazibonela nani. Yini likhondlo. Oh ikhondlo. Ngiyabonakala. Indaba ezizokulandela indaba zeiri. Ngitshelani ngiyabonakala. Suka lapha. Ngiyabonakala. Suka. Kaningilo hawa. Ngene ngwenya. Akazimvulela. Fikile ngona. Koko. Sale. Matsela. Wena abantu bazangibulala ngaphandle koko wena. Fula. Leluthana kuko. Funa. Yes, man. Guys, ukuthi ukhona. I know. Tala ngiyabamba. Hey, Larry. Hela. Hey. Uba masombuku khona. Akakho. Usibali Matsela. Naye akakho. Haw. Wena. Angikho akunamuntu lapha ni. Wow. Hayi ngizakubuya nani khona ke. Sha. Ta. Jaya. All right. Solo vai kombe mkomani. Hey! Umzala. Hey! Ngizakubetha. Kwangoma. Seluvukile nje. Ulele njani wedwa ubusuku bonke ulithathe nokuba lithatha kangaka nasikhosana mngami. Ubaba. Umakhelwane nakho lo imahlangu udelela kakhulu. Hey wena. Umthuku ubusuku bonke. All night long. All night. Uthuka sithini mngami? Hey, uthe mbambo zakho nasikhosana. Hawu nkosikazi, mbambo zakho nasikhosana. Khatshemu nkosikazi, mbambo zakho nasikhosana. All night long. Ngiphezu kwakhe ngiyabuye khona nje. Ngiyabuye nje songithola kuhle. Kwangoma. Matwetwe, umkhupululi wakho wendaba.
Sesiphelile isikhathi sokukhuluma amanga ngendawo kiyona bakufonelako. Ikonkia kumalile edinini omuchacha okhona ukuzwa ngesensa enamandla enesynthesizer nama-chromosomes aphezulu wethungelelwano esikhulukhulu na ukhuluma amanga ngendawo okiyo na ufonelwako. Ngithi mina I'm so very tired ngokuthi umuntu angiphe stress. Wena kanti unyamezele ntoni? You would now ngikuclaim. What are you promising me? Well, andithi ku-obvious uba akonwabisi akakunile into efunayo. So ngani wamshiyama usazohlala nami? Ngifonele imbereko batho meeting kanti iveke phela. Mara kuphi? Akhe ngifone kude. So promise ukuthi wena uzongipha lento engiyifuna. Yonke lento angakwenzeli yona ilenze kwenzela yona. Hello. Baba, Sajuni. Ungitshela abanye meeting ngifonele imbereko ni 2 meeting kanti iveke phela. Ukuphi? Baby ngise Joburg meeting mina ngikhohle ukukutshela. Liar. Hey! Lisikhuluma nanga ukuphi? Ngiyahlala mani ngise Pitori. Liar. Ifoni le yabhala lapha yakhuluma ukuthi kusemali lodi. Imali lodi ithomele noma Johannesburg. Khuluma iqiniso. Ukuphi? Okay, so listen sami ngiyeza kanje. Khona nje. 5 minutes baby. Uma. Kade ngitshela abantazinyana. Kade ngitshela bona hlukana nabantazinyana. Izangikhaya baba, izendlini. Okay baby. Yeah. Ngiyeza khona nje. Ilula ukuyisebenzisa, iyathengeka. Yekeke zitholele yakho ikonkia espace esihlanu kwakho. Konkia, correcting people. Njani problem yakho? Kanona umrazana? Kanu HIV positive? No. Yini kinga Sipho? Ukosi. Njela. Yini mntwanami? Ngipuli komiti. Matwetwe umkhupululi wakho wendaba. Ngabani ma? Ngena. Kube. Come in. Surprise! Hey! Jump. Yes, bueno, mucha ganas. Especially na kasi lang. Yes. Oh. Yes. Ay, mas pangilong single lang. Entah. Ang teksat nga. Ang mga
Wawa mbana. Basha umona usuke lihlweni. So don't you want to be happy? Eish. Ithi mponizi wala mlekolile 2000 rand limedical. Kemo. Nice. And here, Queen Mandela. this is the biggest pen ever. Engara preskum. Okay. Later. Sure. No cover we are done. Before Gabane, Chilipungana color, a pornograph. A very nice and beautiful pornograph. Pornograph. This is a pornograph. I'm looking to mama. Kwangoma. I won't bend with you. Sorry. Your body is here with me, but your mind is at the other side of town. Sorry. You're messing me around. Sorry. You're messing me around. Sorry. Umzimba kula nami. Kotoni ngondo ya kigale gomango. Uyangikhabisa. Uyangikhabisa. Guys. Kwangoma. This. Hey, Matwetwe, sesiphile lokhu. Akho. Ngiyavuka dokotela nomlori la ngale. Wenze njani? Umuntu lo ya ngomunye wamagulu bethu lapho ngawuthonya ngene. Yeah, all right, okay. Okay. Kawutsho ke ba ubhlungu kuphi? Dokotela, ubhlungu la entanyeni. Kubhlungu nalanga emva. Kuka umzimba lo ubhlungu wonke dokotela wonke phu. Nehliziyo yami ibhlungu dokotela ngisazi mina ukuzina. Hawa. Hayi, angilani ubusuku. Ngilokho kwaphela ukuthonyako. Izinto izinto zineke dokotela kukulokhu. Mfazi angapha mthwanya. Bentwana ngapha. Ngapha zingko